Үтүө киһинэн эпииргэ Саха сирин информационнай биэри күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт студия Александра Черноградская үллиибин бүгүҥҥү биэригэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр социальнай гаастааһын программа иитинэн күөх төлөн үөрүүлээх быһыыга кэллэ. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ байыаннай дьайыыга анаан өйөбүл марафон тэрилиннэ. Бүлүү улууһун эдэр учууталлара итиэннэ наставниктар педагогическая гостиная тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллар. Бүгүн аҕам саастаахтар күннэринэн кинилэр олохторун уһатар араас тэрээһин ыытыллар. Амма улууһугар Бүтүн Арассыыйатааҕы байыаннай-патриотическай күрэхтэр кыайыылаахтарын кинилэр салайааччыларын бэлиэтээтилэр. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруой Федор Кузьмич Попов төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр социальнай гаастааһын программа иитинэн күөх төлөн үөрүүлээх быһыыга кэллэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһа тут биир нэһилиэктээҕиттэн 17 нэһилиэккэ күөх төлөн уотумайда олохтоохтору кытары үөрүүлэрин үллэстэ Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Кыайыы 80 сылын көрсө Баатара нэһилиэгиттэн төрүттээх сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов памятнигар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Баатара нэһилиэгэ улуус биир кытыы сытар нэһилиэгэ буолар. Олохтоохтор өр сылларга туруорсубут баҕа санаалара олоххо киирэн үөрүүлэрэ үгүс. Биһиги республикабыт төһө да ыарахаттар баар буолбуттарын иһин газификацияҕа урукку да сылларга үлэлээбитэ. Билигин даҕаны биһиги президеммит өйөөн хаһааҥҥытааҕар да күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Соҕотох быйыл 1300 ыал гааска холбонно. Онтон уопсайа бу сылларга социальнай газификация программатынан 10 тыһыынча ыал бу 25 сыл түмүгүнэн гааска холбооннор олохторун тосту олох качествотын үчүгэй көннүлэр диэххэ. Бу сайыҥҥыттан гаас утаҕын Бэдьимэттэн Сыымахха диэри регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ уопсай 24 кэриҥэ километри сир аннынан тардан аҕалбыттара. Нэһилиэк иһигэр уопсай 13-тэн тахса километр гаас утаҕын тардыы үлэтин ыыттылар. Бүгүн биһи 115 манна ыалы кытта социальнай газификация договордаахпыт. Олор до граниземельного участка газопроводтара барта таҕыста. Күн бүгүн аҕыһынча ыал бэлэмиттэн сүрбэ түөрт ыал уже холбонно. Тон бу күннэргэ тон барыларын холбуохпут диэн эрэнэбит. Сыымах олохтоохторо күөх төлөн кэлиитин сүдү суолталаах түгэнинэн бэлиэтииллэр. Аны сыл эргиччи сылааска олорорго баҕа санаалара үгүс. 37 сыл манна мин Баатараҕа олорбутум. Ол тухары оһохпутун оһоҕунан оттон олорбуппут. Бүгүн бу бэҕэһээ биһиэхэ күөх уоппут дьиэбит иһигэр умайда. Киһи туруорсубутун ылынаннар, төһө да уһун уһун срокта буоллар бу ылынаннар биһиэхэ бу бүгүн өрүүлээх да гаас киирэн аһаллыытыгар мустан олорбут үрдээх үчүгэй, улахан улуу бырааһынньык. Баатара нэһилиэгин түөрт оҕолоох ыала Николай Сардаана Тарасовтар саҥа дьиэлэрин үс сыллааҕыта туттан киирбиттэрэ. Сылын ахсын ыал аҕа баһылыга кыстык маһы мастыырга сыратын, сылбатын уурара. Онтон быйылгы кыстыкка нус-хас олоруохпут диэн үөрүүтэ үгүс. Күөх туран киирбитэ биһиэхэ буолла бастатан туран тыыны маһы кэрдэ барбаппыт буолла дии. Холобура мантан ыраах баа кэрдэ биһиги 8-9 километрдээһиргэ. Онно холобура ороскуота тугу наһаа элбэх буолааччы. Уонна холобура сылга 30 кубу кэрдэн аҕалар дьиэбэриттэн. Это ол тиийэ тиийбэт диэ курдук. Онтон билин гааска холобура туоҕа кнопка баттаатыҥ араттан кран арыйдыннары умайан киирэн баран. Улуус 31 нэһилиэктээҕиттэн 18 нэһилиэккэ күөх төлөн киирдэ. Салгыы улууска күөх төлөн утаҕын тардыыга былааннаах үлэ барар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Баатара. Өймөкөөн улууһун олохтоохторугар быйыл ыарахан сайын ааста, элбэх ардах түһэн, халааннаан, оттуур сирдэр ууга барбыттара. Инньэ гынан былаан 52 бырыһыана туолан турар. Тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин кытары бииргэ сүөһү тороххо аһылыгын тиэйэр туһунан быһаарыы ылыллыбыта. Тиэйии былаана 1201 тонна, мантан билигин 1087 тонната тиийэн турар. Бу былаан 90 бырыһыана буолар. Хаалбыт 110 тоннан 14 тоннаны кыһыҥҥы суолунан илдьэхтэрэ. Тыһыынча 201 тоннаны Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта улуустартан таһарга бүгүҥҥү туругунан 1087 тоннаны таһан бүтэрдибит. Бу тоҕуһун бырыһыан, бу хаалбыт уон бырыһыанын оттон суол турбутун кэнниттэн таһыахпыт диэн. Бу кэлбит объемтан 112 тонна бу Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Амма улуустарыттан көмө от диэн кэлбитэ. Бары көмөлөспүт улуустарга салалтабытыгар бу Өймөкөөн улууһун аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Нолук иһитиннэриитин билэргэ ФНС сайтыгар промо-страница көмөлөһүө. 2023 сыллааҕы хамсаабат баай-дуол нолуга физическэй сирэйдэргэ уонна НДФЛ ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри төлүөххэ наада. ФНС сайтыгар налоговое уведомление 2025 промо-страницаҕа нолуокка сыһыаннаах уларыйыылары, ыстаапка, чэпчэтии туһунан уонна да атыны билиэххэ сөп. Донецкая, Луганская народнай республикалар, Запорожскай, Херсонскай областар Арассыыйаҕа холбоһууларын күнүгэр «Хроники террора украинского неонацистского режима» хаартыска быыстапката Саха сирин парламеныгар арылынна. Быыстапканы Саха Республикатын Ил Түмэнэ Судаарыстыбаннай Дума председателин солбуйааччы Ирина Ерова дьаһалынан тэрилиннэ. Маннык тэрээһин аан маҥнайгытын Госдумаҕа ыытыллыбыта, онтон матырыйааллары регионнарга тарҕаппыттар. Хаартыска быыстапката сыл бүтүөр диэри парламент дьиэтигэр туруо. Украина судаарыстыбата билигин биһи ааттыы курдук киевский режиммит дьону эргэтин кытта хайдах сыһыаннаһарын, бэйэтин дьонноругар хайдах маннык сыһыаннаспытын, хайдах өлөртөөбүтүн, хайдах буомбалаабытын, хайдах бу дьону кэбилээбитин көрдөрөр хроника буолар. Онуттан буоллаҕына бу биһиги военнай корреспонденнарбыт, боростуой корреспонденнарбыт бу хаартыска түһэрэн, киинэ оҥорон, хайдах дьону-сэргэни маннык кэбирииллэрин, хордуолларын, өлөрөллөрүн уонна бу маннык көрдөрөн историяҕа хаалларыахтарын наада бастатан туран. Бу күннэргэ Биржигэстээххэ байыаннай дьайыыга анаан өйөбүл марафон тэрилиннэ норуот сомоҕотун көрдөрөр дьоһун тэрээһиҥҥэ улуус киинин тэрилтэлэрэ биирдиилээн дьон көхтөөхтүк кыттан түмсүүлээхтэрин бигэргэттилэр. Барыта кыайыы туһугар марафон дойдуга бэриниилээх уонна түмсүүлээх буолууга, патриотизм тыынын күүһүрдүүгэ улахан суолтаны биэрдэ. Манна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин олохтоохторо бары биир сомоҕо буолан кыттыыны ыллылар. Хас биирдии киһи дойдуларын көмүскүү сылдьар буойуттарбытыгар махталларын уонна өйөбүллэрин биллэрдилэр. Биир күннээҕи хамнастарын учууталлар, тех үлэһиттэр бары уурунан онтон биэрэннэр, билигин биһиги бу 114 тыһыынчаны ыыттыбыт уолаттарбытыгар онтон биһиги элбэх төрөппүттэрбит, биһиги выпускниктарбыт сылдьаллар, онон барыларыгар ити күүс-көмө буолуо диэммит этэринэбит. Оннуттан билигин оҕолорбут халлааттарга сурук бэлэмнээтилэр, кылааһынан харысхал оҥорон, бэйэлэрин илиилэрин оҥорон бэлэмнии сылдьаллар. Онно билигин бу учууталларбыт, оҕолор буолан биһиги актовай залбытыгар беседка өрө сылдьабыт. Ону эмиэ биһиги улууспут делегацията бары иннинэ туттарыахпыт диэн эрэннэрэбит. Одуну нэһилиэгэр баҕаһаҥҥыттан бу анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар аһымал марафоҥҥа үлэ саҕаланна. Маскировочнай сетка баайыыта уонна тэрилтэ үлэһиттэрэ бу бэтэрээннэр уонна сэрии кыттыылаахтарын фондаларыгар көмө харчыларын ыытыыларын саҕалаатылар. Марафоҥҥа уопсайа 748 тыһыынча холкуобай хомулунна. Алтынньы ый 13 күнүгэр Горнай улууһун делегацията анал байыаннай дьайыыга күүс-көмө буолан командировкаҕа бараллара былааннанар. Анал счекка киирбит үп хорсун-хоодуот уолаттарбыт наадыйар малларын атыылаһарга төһүү күүс буолуоҕа. Бу фондаҕа барыта улууспут фондатыгар барыта түмүллэн кинилэргэ анал тэриллэри таҥаһы-сабы ыларга, ас-үөл ыларга көмө буолар диэн үлэлэһэ сылдьабыт. Маннык үлэни сылга иккитэ Горнай улууһун дьаһалтатын өттүттэн, улуус нэһилиэктэрин дьаһалталарын өттүттэн ыытабыт. Онон туох баар күүһү кыайыыга биһиги уолаттарбыт этэҥҥэ дойдуларыгар төннөн кэлэллэригэр туһаайыллар диэн бэлиэтиибит. Горнай улууһуттан анал байыаннай дьайыыга аҕыһуонча уол күн бүгүн сулууспалыыр. Итиэннэ Россия араас куораттарыгар эмтэнэр. Сомоҕолоһуу марафонугар олохтоохтор буойуннарбытыгар тирэх уонна эрэл буолалларын өссө биирдэ көрдөрдүлэр. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Алтынньы биир үс күнүгэр Чапаев сэлиэнньэтигэр үһүс Николаевскай форум бастакы президент Михаил Николаев сырдык кэриһигэр ананан саҕаланна. Быйылгы үһүс форумҥа эдэр исписэлиистэртэн хаһааҥҥытааҕар да элбэх, барыта 305 тахса сайаапка киирбит. Сүүмэрдээһин кэнниттэн оҕуһун киһи ыҥырыллан кытта сылдьар талыллыбыт кыттааччылар ортолоругар нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктарын солбуйааччылар, оскуола дириэктэрдэрэ, тэрилтэ салайааччылара, урбаанньыттар, инженердэр, суруналыыстар бааллар. Быйылгы сылга форум сүрүн сыалынан. соругунан муниципалитеттар экэниэмикэтин бигэ туруктаах буолууларын үрдэтэр хайысхалаах, ону сэргэ тастан инвестицияны тардыы, тыа хаһаайыстыбатын туһулаан уонна урбааны сайыннарар бырайыактар буолуохтара. Кинилэр биһиги ол Саха сирин социально-экономическай сайдыытын программатын үөрэппиттэрэ. Тоҕус этиини киллэрбиттэрэ, алтата ол ылынан тураммыт Айсен Сергеевич туспа анал ураах таһааран турардаах. Бүгүҥҥү форум буоллаҕына биһиги бэйэбит бу кыһалҕалаах нэһилиэктэрбит тыа сиригэр олорор нэһилиэктэр хайдах сайдалларын. Ону эдэр ыччат бу 22 улуустан мустан тус-туспа хамаандаҕа арахсаннар бэйэлэрин этиилэрин этиэхтээхтэр, проектарын оҥоруохтаахтар. Саха сиригэр президент куолаһа бырайыак үлэтин саҕалаата. Оҥоһуу көмөтүнэн бырайыак көҕүлээччилэрэ Михаил Николаев куолаһын сөргүтэллэр. Маннык аныгы сыһыанынан ааптардар эдэр көлүөнэни бастакы президент идеятын, философиятын кытары билиһиннэрэр санаалаахтар. Николаев киин өйөбүлүнэн бырайыак көҕүлээччилэрэ архыыптан сэттэ тахса Михаил Ефимович видеоматериалларын, аудиоинтервьюларын булан оҥордулар. Ааптардар билигин 10 подкасты оҥорору, маны тэҥэ бастакы президент оҥоһуу куолаһынан кинигэни саҥардары планнылар. Бу биэс өйдөбүл биллэн туран саамай киһи аймахха үрдүк өйдөбүллэр буолаллар. Ийэҕин таптаа, айылҕаҕын харыстаа, билиигэ талаас, доруобай буол диэн инник өйдөбүллэринэн сирдэтинэр норуот хаһан баҕарар сайдар. Уопсайынан Михаил Ефимович үйэтин тухары олоҕун бүтүннүү норуотугар анаабыт. Биһиги саха норуотугар бу саха норуотун дьолугар кэлбит диэн бастакы президеммит буолар, ону бары билинэллэр. Үөрэҕирии сайдыытын квалификацияны үрдэтии институтугар учуутал күнүгэр аналлаах декада саҕаланна. Ол иитинэн үгэс буолбут бэтэрээн учууталларга аналлаах төгүрүк остуол тэрилиннэ. Манна билиҥҥи уонна ааспыт көлүөнэ учууталлара үөрэҕирии систиэмэтин толук кэпсэттилэр, сайдыы суолун тобуллулар. Институт саҥа дириэктэрэ Михаил Калмаков учууталлары эҕэрдэлээтэ, махтал суруктары туттарда. Биһиэхэ манна институкка улахан традиция бар. Ол традициянан биһиги бу араас кэмнэргэ үлэлээбит, үрдээх элбэх кылааты, үөрэх систематын эргиллэрбит ветераннарбытын көрсөммүт, биһигинер сүбэлэрин-амаларын уонна уопсайынан биһиги бу үөрэх системата ханнык хайысханан барыахтааҕын киниттэн куруук сүбэ амалабыт. Бүлүү улууһун эдэр учууталлара тиэнэ наставниктар педагогическая гостиная тэрээһиҥҥэ кыттыналлар. Манна күн устата педагогтарганан мастер-класстар, аһаҕас уруоктар ыытылыннылар, опыт тарҕатыыта, санаа тастаһыыта баар буолла. Онтон билиэтээн эттэххэ, быйылгы үөрэх дьылыгар Бүлүү оройуонугар саҥа 20 эдэр учуутал үлэтин саҕалаата. Онуоха бүгүн улуус баһылыга Сергей Винокуров эдэр учууталлары көрсөн, кэлэн иһэр идэлээх күннэринэн Эҕэрдэтин тириэртэ, төгүрүк остуол тула кэпсэтии таҕыста. Мантан салгыы декада иитинэн оскуолаларынан үгүс тэрээһин ыытыллыаҕа. Уопсайа 52 кыттааччы баар уонна 16 наставник кэлэн олороллор. Кинилэр буоллаҕына бэйэлэрин олох олорбут мудастарын уонна оҕолору кытта алтыһарга үлэлэспит идеяларын кинилэр эдэр педагогтарга бэлэхтииллэр. Эдэр педагогтар буоллаҕына бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ наставниктарга цифровизация уонна искусственный интеллект тематын арыйабыт. Бүлүү улууһун эдэр педагогтарын ассоциация туруккатын үлэлиир. Ол гынан баран былырыын биһи састааппытын таламмыт өссө үчүгэйдик күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Билигин булана ассоциациябыт председателэ Мария Николаевна Прибылых Бүлүү бастакы нөмэрдээх оскуолатын географиятын учуутала. Тамалакаан оскуолатын хамаандата Саха Республикатын кэлэр күнүлэр тус сыаллаах пуондаларын Инносфера 2025 оҕо креативнай уонна техническэй кииннэрин өйөөһүн күрэҕэр кыттан 1 миллион суумалаах гран ылан технологическай мастерскай кабинетин арыйдылар. Тааныы, хайыы, оҕолору датчиктарынан баран бэйэтэ өҥүн талан кубик Рубигы бэйэтэ сыгырайдыйһын. Билигин үлэ уруогар маһынан уһаныы эрэ буолбакка, аныгы кэм түргэн тэтимигэр тэҥҥэ үктэһэн конструирование, программирование диэн хайысхалары дириҥник үөрэтэн саҕалаатылар. Квадрокоптеры, роботтары таҥан оҥорон садаачча суруйуута буоллун, 3D принтерга, лазернай станокка үлэлииргэ, сатабылларын чочуйарга билигин усулуобуйа барыта баар буолла. Билин мин бэйэм умный теплицаны хэҥээрэ көрө сылдьабын. Тоҕо диэтэххинэ кинини программируйдаан бу оту бэйэтэ үүннэрэ сылдьыан сөп хибэккиини. Бу центртан Мин бэйэм туоҕум диэн, мечтам диэн, оҕолор инженерия өттүн баһылаатыннар диэн саныыбын. Аала лиэнтэни кырыйан саҥа мастарыскыай бастакы ыалдьыттарын көрүстэ. Эдэр салайааччы кэлбит оборудованиеларын көрдөрөн кэпсээтэ. Бу маннык үчүгэй программалары оҥороннор нэһилиэктэргэ, оскуолаларга, бу ыраах ытар оскуолаларга грант көрүллэн бу оҕолорбут сайдалларыгар үчүгэй баҕайы новые технологии тугунан ыламмыт бу бүгүн открытиелары туруобут. Биһиэхэ манна команда үллээбитэ Агния Афанасьевна Иванова, Федоров Активина Семеновна. Бу грамотын көмүскээччи Николай Николаевич быйыл биһиэхэ былырыыҥҥа үлэлиирдэ. Кини тиийэн Дьокуускайга көмүскээбитэ. Инньэ гынан үчүгэй баатык көмүскээн, кини уже грамота сырайа буоллаҕа дии. Инносфера 2025 оҕо креативнай уонна техническэй кииннэрин өйөөһүн күрэҕэр маҥнайгы холонуулара ситиһиилээх буолан тамалакааттар үөрүүлэрэ үгүс. Кэлэр ыйга аны Тимиченко фондата ыытар Кыах саҕахтара диэн граҥҥа оскуола иһинээҥи Art Life муода студията кыттаары бэлэмнэнэ сылдьар. Хас да сыл үлэлээбит студия уратыта, кэтэр таҥастарын оҕолор саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри бэйэлэрэ толкуйдаан тигэн таһаараллар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үһээ Бүлүү. Бүгүн аҕам саастаахтар күннэринэн кинилэр олохторун уһатар араас тэрээһин ыытыллар. Холобур, Дьокуускайга социальнай хааччыйыыга республикатааҕы килим киин анал салаатыгар доруобуйа дьаарбаҥката буолла. Манна кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр доруобуйаларын уочарата суох босхо көрдөрдүлэр. Киин куоракка Пушкин уулуссаҕа баар социальнай дьиэҕэ Дьокуускайдааҕы клиническэй балыыһаттан анаан-мэнээн кэлэн көрдүлэр-иһиттилэр. Сааһырбыт дьон үксэ саҥаны-иҥэни, тыаһы-ууһу аанньа истибэт. Ону тэҥэ уҥуохтара кэбирээн, хаамаллара-сиимэллэрэ лаппа бытаарар. Евгения Михайлова 78 саастаах. Алҕас бүдүрүйэн сиргэ тайана түспүт уонна уҥа илиитин тоһутан гипсэлээх сылдьар. Инньэ гынан биир бастакынан ревматолог бырааска көрдөрдө. Ото илиибин тоһуппутум уонна улахан диабеттаахпын сахарный диабет. Инсулиҥҥа олоробун, таблетка бөҕөтүн иһэбин. Манна кэлэн наһаа кыһаллаллар. Аҕам саастаахтары уонна инбэлииттэри сэттэ эмчит бэрэбиэркэлээтэ. Ол иһигэр кардиолог хааннарын баттааһынын, сүрэхтэрин тэбиитин иһиллээтэ. ЭКГ аппараакка түһэрдэ, элбэҕи сүбэлээтэ. Диагнозтар буоллаҕына в основном ишемическая болезнь сердца, артериальная гипертензия, давление хамсааһына уонна бу бүтэһик приемҥа аритмия ол да сүрэх тэбиитин кэһиллиитэ. Самое главное учетка туруохтарын наада кардиологка уонна постоянно көрдөрүнүөхтэрин наада. Социальнай өҥөнөн хааччыйар республикатааҕы киин анал дьиэтигэр үс сүүстэн тахса киһи баар. Саамай кырдьаҕастара тоҕуһун сааһын туоллар да этэҥҥэ олорор. Маныаха үйэлэрин өссө уһатар туһуттан доруобуйа күнэ ыытыллар. Эмчиттэр бэсиэдэлэри оҥороллор уонна социальнай үлэһиттэр күннэтэ кыһаллаллар. Ол курдук манна кинилэр бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн лечебная физкультура неделяҕа биирдэ ыытыллар. Бу бэйэбит бу бүгүҥҥү турукпут уларыйа турарыгар биһиэхэ көмө наада диэтэхтэринэ уйулҕа үөрэхтээхтэрэ тута кинилэри кытта үлэлэһэллэр. Кырдьаҕас кыаммат дьоҥҥо бүгүн чахчы туһалаах күн буолла. Быраастары сирэй көрсөн туох эмэ иһиэхтэрин сөбүн туоһаластылар уонна быһааттардылар. Тылларга кулгаахпын көрдөрдүм. Онтон сурдуолакка иһин баран көрдөрдүм үбүрээтилэр. Аппараатыларга уонна терапевтка көрдөрдүм. Бэйэм уоста турукпун давлениебын иҥиммин кээмэйдээтилэр. Уочарат игин суох кэмэр уонна босхо игин быһылаахпыттан исписэлиистэр кэлэннэр көрөллөрө киһи бэйэтин бэрэбиэркэлэнэрэ хаһан бааран наада. Чэгиэн чэбдик уонна кытаанах доруобуйа туохха тэҥнэһиэҕэй? Онон социальнай дьиэ олохтоохторо быраастарга махтанан сыралаах үлэлэригэр ситиһиилэри баҕардылар. Сергей Дьяконов, Екатерина Аммосова, Аар Түмэн Ноговицын, Дьокуускай. Эстрада тыйаатыра бүгүн аан бастаан икки бэлиэ күҥҥэ анаан тэрээһин ыытта. Аҕам саастаах дьон күнүгэр уонна норуоттар иккиларынааҕы музыка күнүгэр анаан үтүө оҥоруу киэһэтэ ааста. Тыыннаах оркестр аһаҕас сыанатыгар аҕа көлүөнэ бэрэстэбиитэллэриттэн турар икки ансаамбыл үҥкүүлээтилэр. Кинилэр араас истииллэргэ классикаттан саҕалаан аныгы туруорууларга нүөмэр көрдөрдүлэр. Программаҕа араас жанрдар киирбиттэрэ, ол курдук вальс, танго, полька, ону таһынан нуучча лирическэй үҥкүүлэрэ. Тэрээһин мантан инньэ сылын ахсын ыытыллар буолуоҕа, аҕам саастаах дьону эрэ буолбакка, куорат араас үҥкүү коллективтэрин ыҥырар планнаахтар. Бүгүн биһи бу бэйэбит балетный залбытыгар вечер оҥордубут. Бүгүн кыттыылаахтар Мозаика ансамбл, Михаил Сивцев салайааччылаах уонна Кэрэ диэн бу үҥкүүлэргэ бүгүҥҥү программа араһанай үҥкүүлэр көстүөхтэрэ, араһанай үҥкүүлэрин үҥкүүлээн ааһыахтара, тыыннаах музыканан, ол курдук вальстар, танголар, вот Аҕа дойду сэриитинэ үҥкүүлэр, Россия бу Россиябыт үҥкүүлэрэ, аан дойду аан дойду стиллэрэ барыта баар буолуоҕа. Сокуонун бигэргэнэн кэргэннии булуу регистрациятын оҥоттороллоругар Нам улууһугар эбии үс сир эбилиннэ. Ол эбэтэр олохторун холбуур дьон Эҥсиэли хочотун кэрэ көстүүлээх сиригэр-уутугар суолталаах докумуоннарын толотторор кыахтаныахтара. Саҥа уларыйыы киириитин Нюргиана Романова кэпсиир. Саха Өрөспүүбүлүкэтин правительствотын иһинэн гражданскай турук акталарын толорор управление уонна общественнай сэбиэтин көһө сылдьар коллегията улуус кэрэ көстүүлээх сирин-уотун көрдүлэр. Ыал буолуу докумуонун толотторуу үөрүүлээх чааһа эбии үс сиргэ ыытыллар буолуоҕа. Ол курдук Дьокуускайтан Намныыр аартыкка Эҥсиэли сирин-уотун үөһэттэн көрөр Үс сэргэ диэн ытык сиргэ, Максим Аммосов аатынан кытылга, Ону тэҥэ Эҥсиэли культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар бу олоххо киирэригэр Саха Республикатын ЗАГС управлениетын салайааччыта Дария Слепцова уонна икки нэһилиэк баһылыга илии баттастылар. Ну, я надеюсь, что эти места будут очень популярными не только для жителей Намского улуса, но и в связи с близостью с городом. Я надеюсь, что будут многие приезжать и устраивать здесь фотосессии и регистрацию браков. Бу күн Намнааҕы ЗАГС дьиэтигэр биэһэн биэһэн биэс уонна 60 сыл бииргэ олорбут үс ыалы үөрүүлээх түгэҥҥэ бэлиэтээтилэр. Дьоллоох дьиэ кэргэттэргэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьиэ кэргэн килбиэнэ бэлиэни туттардылар, кэргэнниилэр Нам улууһун кыһыл көмүс кинигэтигэр киирдилэр. Ону тэҥэ дьиэ кэргэн политикатын олоххо киллэрии улуустааҕы программанан биир кэмнээх көмөнөн бириэмийэлэннилэр. Эн мин дэһэммит бу биэн биэс сыл этэҥҥэ бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн, өйдөһөн кэллибит. Оскуолаттан сылдьа билсибиппит. Онтон олордохпут биэн биэс сылыгар. Бииргэ үлэлээх, дьиэ-уот туттар. Олох барда баран иһэр буолла. Билин де солоруохпут буолла. Мэ Хаҥаласка Төҥүлүгэ билсиспиппит. Бастакы тугун тапталын кини эппитин. Ол сыл сыбаайбалаабыппыт. Ону биэс сыл тухары бу бииргэ олордубут. Саҥа холбоһор дьоҥҥо баҕарыам этэ тапталлара уһун буолла. Эмиэ биэһин сыл бииргэ олордум. Бу курдук хатыламмат үөрүүлээх түгэннэр аны ЗАГС эрэ дьиэтигэр буолбакка, тапталлаахтар бэйэлэрин быһаарыыныларынан олохторун биир саамай чаҕылхай түгэннэрэ Нам историческай миэстэлэригэр ыытыллар буолуохтара. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Саха Республикатын народнай артыыската Феврония Алексеевна Баишева сүүс сааһын көрсө кини олорбут олоҕун, айар үлэтин көрдөрөр быыстапка тэрилиннэ. Саха сирин норуотун музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр көрдөрүү ый устата туруоҕа. Быйыл Саха сирэ үс улахан общественнай деятеллэрэ үбүлүөйдэрин бэлиэтииллэр. Үс үбүлүөйдээх деятель аатын Алроса компания алмааска иҥэрэри бигэргэппит. Бүгүн быыстапка арыллыытыгар Феврония Баишева оҕолоро музей пуондатыгар ол алмаас копиятын аҕалан туттарбыттар. Бу выставкаҕа биһиэхэ тыһыынчаттан тахса экспонат көрдөрүллэр. Ол курдук Феврония Алексеевна бэйэтэ тыыннааҕар сүүстэн тахса экспоната кини музейга бэлэх ууммута. Кини суох буолбутун кэннэ кини төрөппүт кыыһа Татьяна Захаровна Чаппык тоҕус сүүстэн тахса экспонаты туттарбыта. Аҕай хонуктаата кини өссө материаллары туттарда. Арассыыйа биир саамай кырдьаҕас оркестрдарыттан биирдэстэрэ Дьокуускай куоракка норуоттар иккиларнааҕы бэстибээли арыйда. Санкт-Петербурдааҕы певческэй капелла Николай Курбатов салайыылаах оонньоото. Бу кэнсиэр 15 норуоттар 15 норуоттар иккиларнааҕы арктическай «Северное сияние музыка» бэстибээлин арыйарын таһынан Саха сирэ уонна Санкт-Петербург култуурунай сибээстэрин сайыннарарга аналлаах буолар. Манна нуучча ырыалара, романстар, уон ахсыс сүүрбэһис үйэтээҕи музыка толоруллуоҕа. Тэриллибитэ биэс үйэттэн тахса. Биһи дойдубутугар хаамай маннык опыттаах, хаамай биллэр, аатырар коллектив диэн буолар. Ол иһин биһиги артыыстарбытыгар, биһиги музыканнарбытыгар, биһиги музыканы сүгүрүйээччилэргэ музыка күнүгэр ити хаамай күндү бэлэх диэххэ. Амма улууһун дьаһалтата мунньахтыыр саалатыгар Бүтүн Арассыыйатааҕы байыаннай-патриотическай күрэхтэр кыайыылаахтарын, кинилэр салайааччыларын бэлиэтээтилэр. Ол курдук Челябинскайга ыытыллыбыт Юнавиа байыаннай-спортивнай оонньууга Саха сириттэн Леонид Киренскай аатынан Амматааҕы лицей юнармеецтара ситиһиилээхтик кыттан, боруонса мэтээллээх төннөн кэлбиттэрэ. Кинилэри сэргэ Мээндиги орто оскуолатын Юные Карбышевцы байыаннай-патриотическай хамсааһын кыттыылаахтара Волгоград куоракка ыытыллыбыт Бүтүн Арассыыйатааҕы фронтовая земляника сетка хас да көрүҥҥэ ситиилэннилэр. Тиэмарым туха военный чааска дьууппут ону-маны көрдүү хайаатыбыт. Ол военный часть Карбышев аатынан турар. Онно тиийэн күрэхтэстии хайаатыбыт открытие буолбута. Канат тардыытыгар иккис буолбуппут. Военный эстафетаҕа бастакы туоха маршировка миэстэлэспэтэхпит. Карбышевский сбордар буолаллар инараас улуустарга. Мин бэйэм үстэ сбордан сылдьыбытым. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.